Kehang angbong anta nanglitum ladak BJP office along nangpale thekpot media klembangphu bangphu tong aphan choro parlo. Tongsekot pen alamthe abangke tongsekot pen nelitum labangso alamthe pa-clear nangkok aphan alamthe lahenlo. Non het jong APHLC pu kachikrong, J I Kathar alangli president ahin pen press meet kepado. Laso aphuthak abangke nelitum ta lake ahok kali alam ke karju un pu lason kali lapen rat aphan pamanghu nanglo. APHLC angbong along, laso angbong along alanglitum asong angbong kachethak lone, alanglitum asong angbong along kopine alam kikeklang alokot along abangke BJP a-party aphan akoi vanvedet nangji. Lapen laso adim along nelitum a-leader, ilitum Karbi Anglong, Karbi a-leader, itum a-Autonomous Council along CEM sir aphan tangka kerapdun 15 lakh tang. Lason kali ne kalang ne alam kebok. Lason aphuthak abangke alangli abatai batai laso kekoithap alam abangke alangli chini. Athe pi apot ma APHLC pen alanglitum ha Meghalaya along kehang APHLC avedet aphi ta alanglitum amen chen pen hang. Seta rat atum thekprong isi alam abangke. Alanglitum a-APHLC pen government aphan ko-ansi memorandum kipi ma, Hemprek aphan Delhi Dispur pen chenglok ko-ansi alanglitum kele ma rat atum thekprong. Lapen time against alanglitum APHLC amen pen, amen enlote election hai tahai pu amen pen alanglitum, alang leadership pen penang election kepathudun dolo. Seta rat atum chinilo alangliphan abangke ahokpet a-Hemprek kehang kali. Hemprek kehang angbong along ilitum Sixth Schedule alamthe pen Autonomous State alamthe kepa-confuse rat aphan, ako laso angbong si netum ta Sixth Schedule do nangji ke, netum ta Autonomous State te nangji ke pu laso alam ta kepamanghu ta alangli rat along ponpo. Sixth Schedule ateng pensi Autonomous State itum create nangpo, itum klempo pu laso alam si akimi ason alangli kapinchongpon, laso alam ta rat atum chini patalo. Lasi laso aphuthak ta ko-ansi itum Sixth Schedule ajakong doma, ko-ansi itum Autonomous State akenangsot ma abangke, ilitum 35 years experience movement along keklem atum dolo, mane KASCOM along dodunlo, mane ASDC along dodunlo, mane CPIML amen pen dodunlo. Halaso adim along ta Karbi Anglong arat ke chini pakal. Lasi non laso apor ahut APHLC angbong, alanglitum angbong kachibhong sai, komane original, komane duplicate pu along BJP a-party pen thangnat kachirap ave. Lake rat atum chini pamekane. Lapen Hemprek kehang alogot along, Hemprek apharman aphan Autonomous State amen pen jongsi komane keklem abangphu ta dolang pulote, halatum pen abangke Autonomous State amen pen abangke keklemdun along kachirapdun, keklem rappetji aphan, laso Autonomous State a-issue kepachunji aphan abangke BJP kecheng pen ta ningje ponbom. Lasi ahut pen ahut, mentune mentune ASDC a-leaders atum aphan ta ha Chief Minister along talks along kepon seta ilitum a-CEM aphan theklo. Mentune mentune KASCOM atum jongsi Delhi along Autonomous State alamthe kaningje dam pulote mentune mentune Autonomous State alamthe pen kachetongdun lapuson ilitum a-leaders aphan chetheklo. Lasi jongsi laso adim along alanglitum angbong kachibhong, APHLC angbong along kachethak, APHLC along AB dokok, APHLC along duplicate dokok along ke BJP pen thangnat kachirapdun ave. Lapensi la non APHLC pu kachikrong la non J I Kathar langdam-etlo pulote alangli abangke ladak kepilo All Party Hills Leader Conference pu mati di. J I Kathar a-party langdam-etlo pulote lake Single Party Hills Leader Conference lo langdam-et te. Athe alangli inutvet si kaita chiraya. Laso aphrang nanglitum press meet along theklo. Inut asong aphan lo pulote inut aphan si kroi-et nangji tang. Leaders pute lake kalidetlo, consensus kalidetlo. Party pulote kadokave chingvai chingsai pensi laso alamthe si pangdak si party puji. Inutvet alam iko pulo lake kachidonpo. Laso ajok pensi ilitum non dak BJP atum aphan akoi kipi ke lake J I Kathar kali, J I Kathar along achamchagiri atum le ningje seta chokchelo la. Lapen lason akoi jongsi pibom pulote nelitum sitame lake alanglitum a-against klem nangkok. Hoi netum law and order nangdam nangkok tahai. Hoi netum kaprek abewostha netum BJP a-party pen nangklem nangkok tahai. Lapen isi alam dolang. Hemprek kehang ke only JI Kathar a-party si hangchot nai pu abang chokche. JI Kathar a-party si Hemprek hangchotpo. Latum akai isi ningkan hajar ta Hemprek longle, lason kekhang pring akam abangke JI Kathar ta klem nangne. JI Kathar jongsi Hemprek nangji ba JI Kathar along kedodun atum jongsi Hemprek nangji pulote Karbi Anglong arlo kedo-an ke, khei barim atum an, dak kedo barim atum an pen chenglok ladak dhormo along keklem atum, mane NGO along keklem atum, mane saguri keklem abang ta Hemprek apharman along meeting kedun ke kopi apap lo kedo ko. Dunvek nangji pu aphan kali. Sita meeting kachoparju maju along ta dunlongle pu alangli kaningje ta lata chokche. Jongsi itum Hemprek hang nangji pulote angton amonit atumsi chingrum nangji, angton a ilitum dak do-an keklem abangphu atum ansi chingrum nangji. Lasi lason non son JI Kathar alangli BJP aphan a-blame kevan abangke pra la non pini amatsi alangli chi-withdraw det nangji. Lapen APHLC atum 17 arni latum meeting kehang pu alam abangke along along damlo, komat APHLC lo neke netum kelanglelo. Sita Hemprek aphan pusi latum kipu. Lasi ko-an ahok ma ahok hema abangke alanglitum anta hang puta alanglitum chipu. Lasi Hemprek kehang along alanglitum angbong along, ala pen akaprek le mane keklem abangphu le do pusitame, halaso adim along nelitum ahin pen thangnat kachirapdun ave lapen kaningjedun nangji alam si ave. Lasi Hemprek apharman pulote, ilitum Hemprek apharman pu abangke do-an a-Karbi Anglong along all party sitame, lapen ladak kethe kere atum punon, intellectual atum punon, Hemprek apharman abangke klemrappet abangsi kenai. Lasi JI Kathar lapuson BJP aphan karbok, lapuson BJP a-party lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang ilitum a-leaders aphan tangka kipidun tangho, alanglisi lason keklem nangnak tangho pu lason akoi kipi abang kalidet nangji. Lasi rat atum manghu nangne, APHLC JI Kathar aphanta apor pilo, APHLC a-party atum ta apor pilo. Je APHLC pen ta batai batai election thurlo. Kipahai un-e alangli a-failure ta rat aphan chethantha. Ne un-edetlo, neli leadership kali pute. Mentuni anu kaprek aphanta alangli leadership kipi ke kopi pulo problem do. Alangli inutvetsi APHLC along ke leaders dover nangji pu alam ali mati. Lasi lason ajat le alanglitum klem punon sitame, nelitum ahin pen abangke la alangli akoi nangkipi abangke lake totally chokche lapen lason akoi ke pipedet nangji, laso akoi abangke chi-withdraw det nangji pusi nelitum ahin pen sodak pen pinrem ponlo. Akenangsot pulote mo lason kekoi thap pulote nelitum ahin pen tame pini abewostha keklem ahut abangke alanglisi adai chenangkok. Lasi neli ahin pen non amat ke ningje ponlo. Pini nanglitum kadokave aphan chorolo, aphrangsi kadokave press media atum. Puthot nanglitum angno nelitum pu abangke JI Kathar lapen alanglitum youth wing atum press kipi nelitum theklong. Alanglitum kaningje alam arjulonglok pen kepachobai alam puthot ningjethu amatsi nelitum ta nek tangdaklo. Lasi nelitum kepuji pu abangke Karbi atum asar lamthe do. Je ingnar aphan apji te atehang nangji. Thijok apji pulote aketvar nangji. Lasi to the point aphansi alangliphan pu nangji pusi Karbi asomaj asar lamthe along ta do. Lasi J.I. Kathar aphan nelitum batai batai pulo. Alangli kepachobai, kachongthui, rat aphan kethan tap, laso abang ington nangji. Nelitum batai batai press media pen ta pubomlo ta alangli abangke ingtonte. Monthat ta ako pachobai alam ningjelelo. Komane atum meeting APHLC tong keseng helo ne, kopilo ne abang nelitum aphanta invitation ta nangpale lahenlo. Seta alangli kipu abangke BJP atumsi laso meeting ke kepha pusi pu. Aphrang abangke kaita abatai tin ta je nelitum aphan abangke Bongo Sena, Bongo Sena. Alangli ke angho along kaita Bongo Sena. Aphu tarlok along ke kaita Bongo Sena. Tar mane Bongo Sena pusi kaita alangli ke establish kangtung. Lasi nelitum kepuji pu abangke lason helo. Pirthe along isi kepachobai theknei amonit do. Halaso amonit abang ke Joseph Goebbels. Amen binong ke Doctor Paul Joseph Goebbels. Labang ke Hitler alongsi kam keklemdun abang. Isi mane paphi hup adet atum aphan ke isi alam batai pharo ningjelo pulo tangte laso ahok patin kok pu aphan kivi a-formula si J.I. Kathar abang ke kapholo. Lasi Bongo Sena kalidet ta press atum mane Bongo Sena, Bongo Sena pupo la pachethang e ta ahokpet a-Bongo Sena ke alang helo. Komatlo ladak Bongo Sena J.I. Kathar laso party nangklangkleng ko ilitum Bongo Sena theklongle. Non APHLC alangtum angbong chebohonglo nangkekoi ke konai ne. Kaita blank fire si ka. So monit abang ke. Kaita blank fire si pangbo. To the point abang alang ningjeje. Alangli laso aputhak lasi nelitum abang ke condemn non abang ke. Hodai ke nelitum alangliphan pinoma chire nai pere pu sasi non abang ke nelitum abang ke ka-condemn thuanlo. Alangliphan condemn J.I. Kathar, alangli lahai kaningje tap. Inut kethek kachikrong amonit la-an kepachobei. Inut kethek kachikrong amonit la-an meme hinono along kekoi thap abang aphan. Amethang a-party kachipri lone kopi lone la ilitum theklongle. Seta nangkekoi ke hok komai ne aphan lasi mo pen pulo mati. Blank fire si ka-ap. Lake ingnar ta ap thekthe, thiyok ta ap thekthe. Lason asikari pinak, ano tangte anta alang ke sikari si chikrong. Lasi sikari kali labang ke. Lason amonit aphan abang ke. Lasi nelitum pulo, nelitum mata lason nanghang, kopi tong alangtum keklem, yenane no anta nelitum ta chinine lang, anuttin kaprek kaprek tong pata kehang ke, madu ta hai do. Alanglitum aphan hangchot pute, netum aphan hanghedet pu asonte lake belek alam lo. Seta nonke kadokave aphan ta hang-et. Kadokave aphan hang-et ta. Amethang ahi kachitherik. Thijok ason ahi kachitherik pu ason thakthaksi. Alangtum kechokche alam kachitherak ajoine si labang ke akaprek aphan kekoi. BJP tangho, Bongo Sena tangho lahai kekoi thapthap abang ke kaita, lasi Bongo Sena ataipo ta alanglitum helo. Bongo Sena amahang kepathek ta alangtum helo. Non kadokave aphan APHLC atum nangkepaphu pu nangkekoi abang ta alanglitum angbong si lake kachethak binong lo. Lasi non ilitum abang ke thekdun longpo. Laso alam abang ke. Lasi J.I. Kathar pen arang riri asangho atum. Lahai kadokave aphan adut adut aphan kekoi pon. Kithi alusam nangke-enji aphan kabor-i abang ke sodak pen nelitum pinremlo. Lapen ke aphrang aphan ke warning si pi ta kapinrem pu alam kevang abang ke lahelo je lason a-leadership jongsi dolo pulo tangte ilitum ason non kethurbi ove kimi atum pen chenglok Hemprek kehang itum aphrang kedamji alam pen lake tovar nangkham khedunlo pusi nelitum abang ke waidak pen pangthek ponlo alangliphan. Lasi autonomous state alam ta alangli chini pakak ke. Sixth Schedule alam ta alangli ke chini pakak ke. Karbi Anglong political situation alam ta alangli chini pakak ke. Karbi khei longri abohor ta alangli ke chini pakak ke. Karbi jutang jubat abohor ta alangli ke chini pakak ke. Pen kepangbo thap nok alam kaningje pen abang ke akaprek kaprek a-party atum ta laphan kroidundedet nangji pusi nelitum ahin pen kadokave rat aphan ta choningrilo. Dano, re, re. Non abang ke ilitum along do ke hai Chomang Kro, spokesperson BJP along isi. Rohan kadokave nangthan do. Alam ke kethan un-e ke avelo, banghini spokesman, alam ke ningjelo. Lasi dak kaita BJP aphan Doctor itum CM, Doctor Tuliram Ronghang aphan kesorsar, government aphan kesorsar, lasi non abang ke lasonsi pu nangkoklo la sining asonsi ingthoklo pulote le amahang chiru pu he. Kesorsar ong he. Kesorsar ta genuine kali. Kepachobei alamthe pensi sorsari. Mula Bongo Sena mo pen jithang Bongo Sena ta hono ke ako Bihar Sena pu dolo. Dolo, dolo. Doctor Tuliram Ronghang ba nelitum angho pen Bongo Sena, Bongo Sena ba, batai ko na karjulong tu. Arjulongle mati. Nonke ako Bihar Sena ba bang pinis neli karjulongle. Lasi Bongo Sena aphan ta la Kathar sangho si abisi chini bon. Chini. Non ako kachini mi abang ke Bihar Sena. Chini alo. Ako APHLC angbong ta komatsi komat ma pu abangke J.I. Kathar si bisi chini. Lasi non ako kekoi abangke non la non meeting iphaji 17 arni apa, alam penke BJP, RSS, tangho, amuk tangho, latum si conspiracy. Si conspiracy abangke J.I. Kathar amethang si conspiracy kuri. Amethang party aphan. Amethang party aphan si, mane, double standard conspiracy kuri ke J.I. Kathar amethang amat. Dak ke Thengra Gun Lobong bang no pu bisar ke BJP aphan ke just amen ke enchot. BJP has nothing to do with this kind of things. Lake their internal matter. Non bisar alam BJP angbong jongsi pini a-problem do pulote J.I. Kathar komatlo? He is outsider. Si dak ke BJP a-role thangta bimo pen nelitum spokesman ningje-lo. Si laso conspiracy abangke amethang conspiracy within their party, lapen ke laso conspiracy along si amethang si chingthanglo. Just laso pen kachepajokji aphan si, nang BJP aphan akoi kevan. Thengra Gun Lobong bang no pu bisar hai, Karbi atum. La-anchot. Lasi, neli tap du tahai bani la nana pa tangka kipidun tangho. Proof do ma? Proof do ma? Non mate legal steps en me. FIR pipo dorkar de. FIR pilo pulote as per rule, as per law, alam abang arrested po, he'll be arrested. Aphi abang inquiry dopo he. As per law. To lahai ningje tap nangne. La-an keningje tap ta non ta lahai itum BJP pen ke claim kle. Mane, chi-refrain bon po. Chichiniji bon pule. Si abatai batai lahai Sixth Schedule amen pen non, Hemprek amen pen non. Neli puji non ta is too late. Aphrang alang ingtang ra ko si movement klem nangji apotlo. After retirement non abangke kalili kalang lang alam. Mane party aphan anong kejo, BJP aphan anong kejo. CM aphan mane unnecessary criticism. Alang amethang party chesolai pakanon. Election chepahai aphan bor-inon. Seta amethang angbong, amethang a party angbong si lahai, amethang si conspiracy ka. Hadak si kachingnang. Kachepajokji aphan BJP aphan si ke-blame. Kalili kalang lang alam kaningje. Lasi neli mo pen neli pulo sining angsong mane ingthoklo. Kacheru ba amethang. Lason ke suli berbe. Rat aphan pamanghuver ke un-e. Lasi ka-condemn pu alam kali. Condemnable. Seta neli pu abangke lahai alam akam pen chi-withdraw tha. Kechokche kaningje chi-withdraw non. Aphrang keklem klem pakanon. Seta rat aphan kepamanghu aphan bor-i deri. Non ilitum a-government, ilitum a-council, non university pen chenglok non latest ha Delhi kedam. Infrastructure aphan, education, so university aphan, kaprek kaprek a-facilities kevanji aphan, rat aphan keduk kesung pen kepajokji aphan, kabor-i dam si kalili kalang lang, non ako lam karjulong. Lasi nangtum a-through pen, ma nangtum a-through neli J.I. Kathar and alanglitum ari sangho atum kaningje abangke chokche. Chokche. Lapen ke lason ningje ber nangne. Lasi lam ke pini ke padingve akam athai si ave. Lasi spokesman banghini ta ningjelo. Laso atengsi Karbi Anglong arat, ba non Karbi Anglong Autonomous Council kopima keklem, ahok ahak rat aphan nangthurji aphan. Lahai alam ilitum chini nangpo lapen la J.I. Kathar and his groups kapachitak tak alam, kepa mahumeme alam abangke nelitum mane langdam mang. Ingsaisi bisar nangji pusi matha, bisar nangji pusi neli matha. Lanchot. Nanglitum aphan akoi nangkarbok pusi nanglitum lam klar piponlo. Tangte nanglitum legal action ke-enji aphan kopine step kedengji aphan kachesik do ma? Legal, yes, definitely. Seta legal action ke legal lake, legal system kaprek dolo mati. Seta public as a whole, rat si kethek. Seta rat aphan ke pamanghuji aphan ke, laso abangke nelitum ke chedondunde. Pamanghu longle.